Pijat refleksi tangan merupakan metode pengobatan tradisional yang sudah dipraktikkan selama ratusan tahun. Metode ini dilakukan dengan cara menekan titik-titik tertentu di tangan menggunakan jempol ataupun alat bantu pijat refleksi. Beberapa titik refleksi tangan bisa ditekan untuk mengatasi berbagai masalah kesehatan, seperti sakit kepala, gangguan pencernaan, ataupun gangguan pernapasan. Selain itu, menekan titik tertentu di tangan sebagai bagian dari pijat refleksi juga dapat memberikan efek relaksasi, mengurangi kecemasan, serta mendeteksi adanya gangguan pada organ tubuh. Memberikan pijatan atau tekanan pada titik refleksi tangan bisa menjadi terapi komplementer, tetapi pengobatan medis tetap diperlukan untuk mengatasi penyakit. Oleh karena itu, jika teman-teman memiliki gangguan kesehatan tertentu, konsultasikan terlebih dahulu ke dokter jika ingin menjalani pengobatan komplementer untuk mengatasi keluhan atau sebagai langkah pendamping pengobatan medis.